Saiamos disto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar 1,5 metros entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas. Toda Galicia. Di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con Meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Apúrate. Dura, nene, dura. Va, tranquila, va, tranquila, va. Arriba, Adri. Dura, Javi, dura. Va, Lu, va. E parece ser que se estaba viendo agora. Vamos, niño, vamos. 8. Saiamos disto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar un metro e medio entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas. Toda Galicia. Di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar un metro e medio entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas. Toda Galicia. Di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Peñasca que No. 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 ¡Qué sinvergüenza eres, oye! ¡Eres un sinvergüenza! Eso se avisa y se dice. No te lo dije que no puede ser técnica, amigo mío. El escudo pesa, que cargar la moto, hombre. Ahí, ahí, ahí. Muy bien, ahí. Rosalía, Rosalía, Rosalía. Va, Neri, va. Va, Nere, va. Va bien, Lu, va. Pero ahora para ver cómo ten. En cuanto nos, a ver, van a pedir un tiempo ahora. En cuanto nos Ocho. No, ocho. ¡Para, hombre! ¡Para! ¡Para, hombre! ¡Ponelo bien! ¡Eso siete! ¡Para el juego! ¡Para el juego! Va, Martita, va! Para ti. Sí. Para al revés la parada. Vale, vale, vale. Ya está. Vale, va, carajo. Vale, vale. Rosalía. A distancia de 3 metros, o que pasa que o escudo técnico. ¡Esa agresión! Va por encima, no te lo pidas a ellos. ¡Ayer va! Hay que ser deportivos, ¿eh? Árbitro. Anátema. A primeira é pra ela, a primeira é pra ela. Cero. Cuidado, hai que cuidar, hai que cuidar, eh. Vamos, Rocha, va. Vamos, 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 vamos. Vamos, veña xa parado. La máscara, la tiene. No. Espera. ¡La mascarilla! Es falta de Noel el bloqueo. Es falta de Noel el bloqueo. Cuatro, ¿eh? Venga, quita bien. Vai, nene, va. Aí, Ricardo! Ferro, chaval. Calma, calma, eh. Non te preocupes porque claro que luego te lo hago. Saiamos disto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar un metro e medio entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas. Toda Galicia. Di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae. Barcelonés por parte do Tarso. Saiamos disto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar un metro e medio entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas. Toda Galicia. Di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae pra sentirte mellor, pra convivir, pra facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vaias. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.